Ttwaliɣ Ṣaduq. Anwa, d Samir. Lɛeslama-k a Samir, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend, ça va? Amek yettili uɣrib akkit dinna ɣur-wen? Wallah, ar ngerrez a Dda Muḥend, aql-aɣ cwiya, cwiya. Aba, lḥemdullah, lḥemdullah. Akken, Rebbi, keččini, ça va? Ça va, aql-aɣ globalement, c'est acceptable. Voilà. Ah, dɣa, lḥemdullah, c'est l'essentiel. A Dda Muḥend. Oui. Yiwwas imxalaf, imxaṣam yiwen lɛerc. Ad ruḥen-d ad awin Yusef Uqasi, ad sen-ifru problème. Asmi yewweḍ ar dinna Yusef Uqasi, akken kan, c'est-à-dire, tedmari l'audience, nnejmaɛ ugraw-nni, ad kumaṣen zad wa yettcerrig, wa yettxiḍi. Oui, oui. Dɣa yenna-as: "A weddi, si vous me permettez, ad d-iniɣ awal." Nnan-as: "Ini-t-id." Yenna-yas: "Ad inɛel Rebbi i iɣettfanen. Ad inɛel Rebbi iwezzlanen. Ad inɛel Rebbi iberkanen." Oui, oui. Alors, c'est tout le monde qui s'est acharné sur le monsieur-agi, amek iruḥ-d ad ɣ-ifru tamsalt, netta ara tt-inɛel. Inɛel akk. Oui. Ah. Alors, demandin-as les explications, nnan-as: "Amek akkagi, aql-ak tneɛleḍ pratiquement tout le monde." Tout le monde dagi. Yenna-yas: "A wlidi, ulac wi d-neɛleɣ." Yenna-yas: "Neɛleɣ-d iɣezfanen." Yenna-yas: "Iɣezfanen d igad yessiɣzifen awal. C'est-à-dire, ad tili temsalt d ulac, nutni ad tt-développin, ad tt-rren c'est un conflit." Absolument. Neɛleɣ-d iwezzlanen, iwezzlanen, réellement, mačči d widak i d-ittawin la véritable histoire, d widak-nni kan ara d-yawin i tcebbubt. Kan ka ciṭuḥ. Yenna-yas ma yella d iberkanen, yenna-yas neɛleɣ-d iberkanen n wul. Oui. Oui. Barakallahu fik. Rnu-as a Dda Muḥend, j'interpelle akk lɣaci-agi d-ismeḥsisen. Oui. Même, c'est-à-dire, c'est quelque chose même pour se cultiver de la loi. Oui. J'interpelle tout le monde à lire les articles 39, 40, 41, 42 du code pénal algérien. Le motif-nsen ihedder-d ɣef la légitimité de défense. Oui, oui. Donc, lukan ad t-nɣer a Dda Muḥend, yezmer lḥal ad nernu ad nefhem xilla n temsal balak nella ur tent-nefhim ara zik. Wallah, voilà. Akkagi a Dda Muḥend? Tzemreḍ ad ɣ-tent-id-tiniḍ? Anɛam? Tzemreḍ ad ɣ-tent-id-tiniḍ? L'article 39, 40, 41, 42 di le code pénal ihedder-d ɣef la légitimité de défense. Oui, oui. S taɛrabt qqaren-as الأفعال التي سمح بها القانون. Oui, oui. Ad nruḥ a Dda Muḥend, parce que yella ccerṭ ayen umi qqaren lqanun n lluzum, on était acquitté. Ad nruḥ akken regmeɣ, akken neɛdeɣ par légitimité de défense, tu ouvres le droit ad yi-d-terreḍ, wa yi-d-tneɛleḍ, wa yi-d-tsebbleḍ. Oui, oui. C'est-à-dire réellement, le contenu-nsen a Dda Muḥend, c'est vaste. Lukan ad tinterprétiḍ réellement les quatre articles-agi, tzemreḍ ad tessufɣeḍ deg-sen taktabt. Voilà. Donc, c'est pour ça que d-nniɣ a Dda Muḥend, j'interpelle tout le monde à lire les quatre articles-agi. Yezmer lḥal ad changin l'idée ɣef xilla lecɣal nniḍen bac ur d-qqareɣ ara autre chose. Fehmeɣ, fehmeɣ. Sinon, autrement dit, a Dda Muḥend, je tiens diɣen, lukan d lebɣi deg-s ad zwireɣ, je tiens à remercier la JSK, s les joueurs, s les remplaçants, s le staff médical, s le staff technique, par rapport à le match, par rapport à l'effort xedmen au moins di la rencontre-nni contre Raja. Absolument. U barakallahu fik a Dda Muḥend, tanemmirt. Abrid i wiyaḍ uxran. Tanemmirt-ik a Samir, awal i d-tessawal daymen yewzen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. C'est à méditer, Samir, dayen yecbeḥ. Voilà.